Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. Алатай гьафтеда муниципальный райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновичан председательвилик кваз райадминистрацияда гегьенш совещание кьиле фена. Адан кӀвалахда Кьиблепатан территориальный округда Дагъустан Республикадин кьилин патай тамам ихтиярар ганвай векил Энрик Муслимова, Дагъустан Республикадин намусдин азадвилин ва динрин организацийрихъ галаз алакъа хуьдай комитетдин председатель Мегьамед Абдурагьманова, республикадин муфтиятдин векил Магьди-гьажи Абидова ва гзаф маса жавабдар работникри иштиракна. Совещанидал диндин организацийрин алакъайрин, агьалияр дигидай целди таъминарунин ва маса месэлайриз килигна. Алатай гьафтеда, 21 лагьай апрелдиз, райондин культурадин дворецда Россиядин Федерациядин чкадин самоуправлениедин йикъаз талукьарнавай шадвилин мярекатни кьиле фена. Анал и сувариз талукь яз райондин идарайра кӀвалахзавай пешекаррин арада тухвай чкадин самоуправлениедин олимпиадада гъалиб хьайибурув пулдин премияр ва дипломарни вахкана. Районда тухвай ва муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова республикадин дережада иштиракай маса мярекатрикай, культурадин маканрани школайра тухвай вечеррикай, конкурсрикайни сайтда гегьенш материалар ганва. Чна винидихъ лагьайвал, Россиядин Федерациядин Президентдин указдалди чи уьлкведа 2013 лагьай йисалай эгечӀна гьар йисуз чкадин самоуправлениедин югъ къейд ийизва. И йикъан вилик Кьасумхуьруьн 1 ва 2 лагьай нумрайрин, ЦӀийи хуьруьн ва Агъа СтӀалрин юкьван школайрин чӀехи классра кӀелзавай аялри райцентрдал са шумуд организациядиз экскурсияр тешкилна ва абур райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова кьабулна. И мярекатрикай кхьенвай са шумуд шикилни галай макъаладилай «Куьредин хабарар» газетдин 25 лагьай нумра башламиш жезва. Газетда «СтӀал Сулейманан шииратдин йикъарин къаршидиз» рубрикадик кваз материалар ва литературадин эсерар гун давамзава. И нумрада СтӀал Сулеймана вичин сад лагьай паб тир Маритаз кхьенвай шиир ва зегьметдин ветеран Загьир Гьажимирзоевахъ галаз чи корреспондентди авур суьгьбет ганва. Ана къейд ийизвайвал, Загьиран дах Абдулкъагьираз 20 асирдин Гомер мукьувай ва хъсандиз чидай. Ватандин ЧӀехи дяведин йисара фронтдай аскеррилай хтай чарар. АкӀ я хьи, абурухъай къени виликдай хьиз барутдин ва гумадинни къвезва. Вахтуни хъипи ранг янавай и чарар къени чаз кьадарсуз багьа я. «Куьредин хабарар» газетдин нумрада «Гъалибвилин 72 йис» рубрикадик кваз дяведин йисара Кьасумхуьруьн райондин агьалийриз фронтдай младший лейтенант Цимихан Мурадхановалай ва Кагановичан колхоздин виликан бригадир, гьерекатдик квай армиядин боец Шегьимердан Аллагькъулиевалай хтай чарар ганва. Абуру чи аскерри душмандихъ галаз тухвай къати женгерикай суьгьбетзава ва вири зегьметчийриз гьарда вич алай чкадал мадни хъсандиз кӀвалахуниз эвер гузва. Дагъустан Республикадин кьилин «Нетижалу АПК» проект ва районда 2020 лагьай йисалди багъманчивал вилик тухун программа кардик акутуни вичин хъсан нетижа гузва. И кар газетда майданарни бегьерлуварни артух жезва кьилелаз ганвай макъаладалди субутзава. 22 лагьай апрелдиз къейд авур чилин международный йикъаз радиациядин аварийрикди, мусибатрикди телеф хьайибур рикӀел хуьнин йикъаз ва Чернобылдин атомный станциядал хьайи бедбахтвилин вакъиадиз талукьарнавай, гьакӀни райондин сайтдай чаз кхьизва «Аялрин яратмишунар», «Спортдин хабарар» рубрикайрик кваз ганвай, Эминхуьруьн юкьван школадин 9 лагьай классда вири предметрай вад къиметар аваз кӀелзавай Тамила Рамазановадикай кхьенвай макъалайри, 2017 лагьай йисан сад лагьай кварталда Кьасумхуьруьн поселенидин администрацияди бюджет кьилиз акъудунин гьакъиндай ганвай гьахъ-гьисабдин малуматрини «Куьредин хабарар» газетда гегьенш чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 16 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет генерал-майор, эхиримжи йисара Дагъустан Республикадин гьукуматдин председателдин заместитель яз кӀвалахзавай лезги халкьдин кьегьал хва Рамазан Жафарован 60 йис тамам хьуниз талукьарна кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, Жафарован рехъ регьятди хьайиди туш. Москвада КГБ-дин академия акьалтӀарай Къурушвиди Закавказьедин, Юкьван Азиядин военный округра, Афгъанистанда, Тажикистанда къуллугъна, Дагъустан Республикада жуьреба-жуьре къуллугърал кӀвалахна. Чна виликан обзорда къейд авурвал, 2017 лагьай йисан 20 лагьай мартдиз Махачкъалада «Лезги чӀал ва меденият: саламатдиз хуьн ва еримлу авун» лишандик кваз форум кьиле фенай. Лезги чӀалахъ галаз алакъалу месэлаяр веревирд авунихъ галаз санал, адан иштиракчийри къарарни кьабулнай. И къарар газетда тамамдаказ ганва. Ам 20 пунктуникай ибарат яй кьилди къачуртӀа, къарарда 22 лагьай март лезги чӀалан югъ яз малумарунин, са шумуд месэладай кӀвалахдайбурун дестеяр тешкилун, лезгийрин милли гимндин текст ва музыка гьазурун, Дагъустан Республикадин чӀаларин гьакъиндай закон кьабулунин кӀвалахдик гьерекат кутун ва маса пунктар къалурнава. Пешекарри гьисабзавайвал, и пунктар галай-галайвал кьилиз акъудуни лезги чӀал ва меденият саламатдиз хуьниз ва девлетлу авунин асул месэлаяр гьалдай мумкинвилер гуда. Гьеле 2100 йис идалай вилик яшамиш хьайи са шаирди лагьанай: Россиядихъ са бедбахтвал ава, чӀуру рекьер. И месэла чна къени ама. Идакай Дагъустан РИА-да Вири Россиядин халкьдин фронтдин Дагъустанда авай штабдин руководитель Жамал Шагабова ва Рекьерин инспекция, рекьерин карта кар алай проектдин координатор Али-Гьажи Мудагова журналистрихъ галаз тухвай гуьруьшдал лагьана. Чна винидихъ лагьайвал, мукьвара ЧӀехи Гъалибвилин 72 йис тамам хьун къейдда. Ватандин ЧӀехи дяведин эхиримжи къизгъин женгер Берлин патал кьиле фена. Лезги газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, стратегиядин жигьетдай еке важиблувал авай, 1945 лагьай йисан 16 лагьай апрелдилай 8 лагьай майдалди давам хьайи и женгера советрин кьушунар 220 километрдин мензилдиз фена. И гьужумра къалурай викӀегьвиляй, дяве тухунин устадвиляй кьушунрин 187 соединение ва часть Берлинский тӀварцӀиз лайихлу хьана. СССР-дин Верховный Советдин Президиумдин указдалди Берлин къачунай медал тайинарна. И медалдалди советрин 1 882 000 аскер къейдна. Малум тирвал, алай йис Россияда экологиядин, Дагъустан Республикада Каспийдин ва ятарин йис яз малумарнава. Идалайни гъейри, Россиядин Федерациядин Президент Владимир Путина гьеле 2015 лагьай йисалай августдиз акъуднавай указдин бинедаллаз алай йис Россияда тӀебиатдин кьентӀердаказ хуьзвай мулкарин йис язни малумарнава. Идахъ галаз алакъалу яз, йисан сифтедилай эгечӀна багъри газетдин чинра и рубрикайрик кваз макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Дагъустан Республикадин тӀебиат хуьнин ва экологиядин министерстводин Кьиблепатан районрин уртах управлениеди тухузвай кӀвалахрикай суьгьбетзава. Ана кхьизвайвал, управлениеди Дербент, Дагъустандин регьят шегьерриз ва Кьиблепатан 12 райондиз къуллугъзава. Управлениеди къуллугъзавайбурук санлай вичин майдан 26 000 гектар тир республикадин метлеб авай Касумкентский заказникни акатзава. Лезги газетдин чун рахазвай нумрадай вичи лезги ва азербайжан чӀаларал лезги эсерар кхьизвай шаир Седакъет Керимовадин Лезги я тӀвар алай нубатдин ктаб и йикъара Туьркияда чапдай акъатнавайдакай, Махачкъалада ДГУ-дин юридический институтдин студентрихъ галаз машгьур спортсменар гуьруьшмиш хьайидакай, Дагъустан Республикадин жегьилрин крарин министерстводи Белиждин школайрин чӀехи классра кӀелзавай аялрихъ галаз Ислягь Дагъустан проектдай диндинни савадлувилин семинарар тухвайдакайни хабар гузва. Социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди камар къачузвай, гьар са югъ хъсан краривни мярекатрив ацӀанвай, зегьметкеш инсанар яшамиш жезвай Сулейман-Стальский райондихъ галаз алакъалу яз кхьенвай материалризни Лезги газетдин гьар са нумрада еке чка гузва. ИкӀ, мисал яз, чун рахазвай нумрада Санкт-Петербургдин агьалийрихъ галаз рейсадавал къалурзавай митинг Кьасумхуьрелни кьиле фейидакай, райондин спортшколайрин кӀвалахдикай, районда тухвай спортдин акъажунрикай кхьенвай материалризни гегьенш чка ганва. Газетда лезгийрин тарихдикай, вилик девирра Лезгистандин чилел кьиле фейи вакъиайрикай, жергинин гьерекатрикайни тарихдин илимрин кандидат Бедирхан Эскендарован макъалаяр гун давамзава. И нумрада ганвай макъалада 1680, 1720 лагьай йисарин Къубадин ханарикай, абуру чапхунчийрихъ галаз тухвай азадвилин женгерикай, сад лагьай Пётр Дербентдиз цӀай вахтарикай, гуьгъуьнай Надир шагьди чи патара вичин гьукум мягькемарун патал тухвай женгерикай гегьеншди суьгьбетзава, тайин делилар, итижлу мисалар гъанва. Лагьана кӀанда, Тарихдин чинар рубрикадик кваз газетда 1292 лагьай йисуз ГъвечӀи Азиядин кефердинни рагъэкӀидай патан арадал атай, са шумуд виш йисуз вичиз гзаф вилаятар муьтӀуьгъарай ва анра агъавал авур Османрин пачагьлугъдикай кхьенвай макъала, ана гъанвай мисаларни итижлубур хьанва. Са рахунни алачиз, и нумрада ганвай Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметовадин Гьар са девир имтигьан я, легьзе я кьил алай сонетрин тажни гьар са касдин фикир желбдайди хьанва. Адай чаз Етим Эминан, СтӀал Мусаибан, Мегьамед Ярагъивидин, Гьажибег Гьажибегован КӀири бубадин Шарвилидин къаматар, багъри халкьдин адетар, кьисметар, такабурлувал, бажарагъни камаллувал аквазва. Гьар са кьегьал вири патал чешне я, гьар са кьегьал вири халкьар патал я, кхьизва Ханбиче Хаметовади. Лезги газетдин нумрада журналист Мердали Жалилова мукьвара вичин 80 йисан юбилей къейд авур Сабир Наврузовакай, хуьруьн мухбир Алаудин Саидова вичин тӀвар Россиядин Федерациядин йисан хизан Гьуьрметдин ктабда гьатнавай Изам Улубегован хизандикай, журналист Эминруслан Шерифалиева технический илимрин кандидат Милада Мегьамедовадикай, профессор Шайдабег Мирзоева Дагъустан Республикадин лайихлу артист Исамудин Агьмедовакай, журналист Нариман Къарибова халкьдин тӀал алай месэлайрикай кхьенвай макъалаяр, Алибег Омарован ва Куругъли Ферзалиеван литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд авун лазим я. Гьелбетда, гьам сайтда, гьам газетра авай макъала, материалрал, хабаррал обзорда чун лап куьрелди акъваззава. Са рахунни алачиз, метлеблу материалрин, итижлу хабаррин кьадар хейлин гзаф я. Инанмиш я хьи, абуру гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда, зигьин ва кьатӀунар деринарда. ГьакӀ хьайила, сайтдин хабарар ва газетра авай материалар кӀела, абурукай менфят къачу. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.